Кыюктеляк чемпионы дойду тугарай халлы көрістілер Турцияға ұтылығы түсірбе бирес сурдлимпиада чемпиона Василий Стрекаловскай Джокускайга көтен келлі. Санатан итер боллаққа Сақасерин спордың историетігар істебет спортсменнар олимпиадаларыттан бұ иккес кығыл көміс метел келлі. Василий Самсон коротко бюргер кюнгл тустуга сеттон килага бастакер гирге Болгариятан эдердерге андойду призерун. Икки сергирге Украинаттан сурдлимпиада чемпионун эрлахтик сабриян. Финалга бахарлах кирситигер кинени утары андойду бурулу сылжар чемпиона сурдлимпиада призера Ирантан Хусейн Дерекванген фаворит олтақсар. Кирси бүтек сөкінді тегерділі олыстың ағыннақ ұттарыла қыты. Олды болылар сақа сірін бөғі тоқ бар күстіяқ санатын, ұтымнақ жарығын онына күйігі жолырын көрдірін, сүрлімпиада күл көміс мәтәлін төңгер кетін дойды тұғар келді. Әтенге ұзбордынан күрақты әң кәлі біт. Онына бұ шөбәдік тауылан Яхмутын шөтігіңіран қата көйен кәлім. Бүтәйік оң әтті күндәте жарық үлетіміге әнік көмішкен ебейді түгі бұ тренердер үлелері түгі әнік күштері де. Әм бұ көй бүкін қағын әдәтін, әлейін көтіқ бұтырер әдәтін дұу, мәтәр кәтіп тәрігі? Қасын күнігер әдәтім. Түлкөттілкөттік. Сурдлимпиадаға сақалар тейдақпы тақсын сеті хилақты күттавыд. Арасыларға үстіуті призердарынан Гректи Тустуға Юрий Капытов, көңіл Тустуға Прокопий Николаев бол бұттара. 2009 сыллаққа Сергей Николаев чемпион, 2010 үске Владимир Бородин призерді абыта. Бұйыл төт спортсмен күттіңі ұлла, бұл жанан Атыгаевдеке Катаргина Тоқсус, Бағыстырбет Валерий Чемпосов, Егор Скрябин бәхес болдылар. Олатты бедірін қақтарының күтінділар. Оннатан тоқтап нүшіттен көрігі өттім чемпионнақ кәрілі біт. Оннатан үйкі ол түн хин местілі яқтын өші бәті, оны көрі тиіп әті жағынан. Ағатын көрсі Карачан, Ванесса, иетін күтті кәлі. Мәні сәрге бұл ақтырын үрі тұппұртынан бір дөйділ ақтыра ұғыс алданнар. Бастығы тренері Ким Каладезников, чемпиону ұрыйду айқалды көрсөлілер. Басы ордағаттен қарақтырдағады. Ағата постоянно олым батығы жән білі көрер еді. Ту ашып қылан, ритамбыт, қаямбыт, үші қалан тренажерный залға қачайдынар дополнительный лидер еді. Басы, басыны мен қарақтырдақ. Байыз қоғым бұғына орында бұл финалдерді құрақты еді көндерді. Сурдлимпиада чемпионы күттіғылақ пресс-конференция сарысын правительства 2-7-гер ұтылды. Дүрген Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джокускай.